Xalo, yo ara tu vatib, zamanê verînû zaf feqîrê bî. Çawa feqîrê bî? Feqîrê, xebat çinî. Êdî ez kom xo ser şîyen heywancılığı kerd. Mêrik bi, heta bokal mi vatên, 1000 kel veradan, wen kelê 1000 a. Çî bi, Elî Hecik bi, yega yekîya Misra Elî destê yo. Ra vûn Gomê Elî Hecik. Di aşm ûmên ver çimê sê mi ser wext weyra bi. Dewarcîyê kerd xo. Geçim awa bî, ça xebat çinî. Yegey kom bî, romitin cayo. Ya gubre çinî, çi çinî, çin bî. En dima a feqîrê ra xela ûmey. Vûn xela bîya, yo xela zaf pîle, îso pêr gest merd. Vûn pey diyar de û heş kîşto, vat ma şîr xo rê guşt heş bîyer bûyî. Şîr ra ra hot tên xeneqîya. Yanî hende gest a, gest. Yanî vêşûn merdo. Vêşûnî. Yên çî çinî, ne guşt her çinî bûyî. Guşt çina û heş çinî, çî çinî bûyî. Çina û erdin, balûyî xo rê werdin. Balûyî şîn erdin, balûyî kutîn, bern are tehnan erdin werdin. Peki çi numey, mesela wasar balû çinî bî, wasar çina werdin? Hayır, seker payîza balû her çi çin wasar. Ay onu ser vûn xela qitelek bîya. Vûn hin xeley binê çî bî, o lem sêsar duwaret benî, misfa, çina o datûs, yo vûn datûs, cew tu bêrigê dîn bîyo ziyad ha. Vûn lê ez a mireno, cewîn key mi ser reson. Vûn şêlek şima segê, mala şima datûs xo mond îdare bikê. Vûn yew tasay gilgil, tasay durdur, dua. Nonay gilgilî û tasay germ. Vûn bi diyar ma şima datûs feqîrey. Şîn kewt wesar, veyşûn mendî, şî gilî xelî û cew erd werd werd, pîr zaf merd. Çimk veyşûnî aw tezêz werd. Ay bînî şîn vatên çî ma meçîn, cew ma xelî ma meçîn, merd mewir. Hende feqîrey. Nêverda. Nêverda. Ama vaşê ha. Xela ma nêveca vaşê. Vaşê çîn werd, vaş werd werd, pîr pê merdin. Ya dewar, ayo kumo cayo dewar, cê ki ya şiyayo, ya pîr xo ra veyşo. Ona pê emir geçiyor kerd. O do mesela şima se kerdine, vûn şima ve şima şin ware, kura ware. Ma şînî vîr mid. Pey dizik yew. No kuis xirab di. Kerrey hêr hîrê. Vatên tira ver şîn, terhê dîyo ver, dewar şîn serîno. Yo gakê mi semêrem serîno kon bîr, xeneqîyon bîr wêr dewar ben wêr awdar. Ma bîye a qine duşe kafona yewna wêra yo ser wêra ware dî. Warê Elî, Gomê Elî Hecik, Gomê Pey Çirî, Uney çî, menkê ma ra va, Gomê tu dî kek lay rê ez in cay ra ware dî. In waron xo geçim kerdin, şîn wêra wara, yalnız qatix zaf. Ew çîjin gelîrîn, ew qatix vatin viraştin toraq ruwe, zaf hinan kerdin pire, kek çî ronî werd, însan pey zaf veyşûn yê bi. In ona dizdey zaf. Şîn xo êtera ton şîn Sûreg ra heb erdin, ek omeyn hata neqew tîyaron û soyguncî şîn vernî tira girewtin. Na ona tahta derê bazî ciya soyguncî vinertê. Sey heme boğaz kore caw teng bi, fek barayî kore tengone bi, dizî zwerî vinertê, soymiş kerdê. Yani ona xo senî emir pê emir geçiyor ki emir. A ware peki ca ma beyle be? Cayên beylû. Herkes wareyî ve şahıs olarak ma pey çir şîn ware, mesela cay ma beylû. No pey dizeke zaten xo de pey diz çî çin, wa poşen telî bî. Ama pey çir şîn ware sekî herdin, şîn îzimî herdin, vaş çînan, ona qiznî sey sarmino dare kerdin, kutin kerdin çilay. Gilze gilze bestin, ca çila qazixi maza çinî. Aya panan şîna axur kore lazim bî, a çila panan gîre. Tim pê ay mesela çila sême çinê kore bî. Çila yîn ay. Qiznî sey sarno kutinî, waret kerd girse girse beştên, enî bîn wişkî, vay. Vay welika ay bi, kuy qazaxî. Yahut ma vaj inkê qazaxî vecîya yew çilay pî mi girewti, ma wertê bon xo leqnabî. Ene fonus kê keno. Va nêbo zerê ke ortele bo, ya dima bîn dêse vejîya, ya bo ceyro vejîya. Çi birin. Ereba, ez a Şêx Mehedîn Efendî pirejmon beno. O hesbîyê yew bî Selmayê, xizmetçîyê remno.